Ija rida meuka geupeuduek laju, kupiah meuka geuseuôn laju meunoe-meunoe. Ija rida meunoe-meunoe. Até kan ilôn meunyoe hana ceureumen hana jeuet seuôn ju kupiah. Hana malée na timang. Hana malée bak lôn peugah. Dan seperti demikian berkata Hasan, siksaan terhadap ulama maté até. Walaupun nampak jih geutanyoe ka na iéleumé, meunyoe até maté nyan merupakan siksaan di dunia. Dan maté até menuntut dunia. Tanda ureuëng ka maté até galak kepada dunia. Nyan bék salah-salah surah lom. Karena meunyoe hana tapeuingat meutajô laju, ék moto dunia ndék. Nyang geukheun dunia nyang hana manfaat watée talop kubu. Sesuatu amalan watée tatamong lam kubu hana lé manfaat, nyan dunia. Meunyoe akhirat, amalan nyang na manfaat watée talop lam kubu. Walaupun meuhi dunia, sôk bajée gét, ék moto gét, lahé dunia, tapi na nawaitu, nawaitu keu keubaikan. Namanya ulama kan hanjeuet phép, beunecis pakaian. Neukalon mantong di antara gurée-gurée geutanyoe, boh nyang ka woe, boh mantong udeb. Meunyoe gét geumeungui kiban até geutanyoe. Na sidroe teuk, ija rida meuka geupeuduek laju, kupiah meuka geuseuôn laju meunoe-meunoe. Ija rida meunoe-meunoe. Até kan hana majzub, hana tertarik, walaupun surah geuh nyan beutôi. Kiban hana timang lé. Ilôn meunyoe hana ceureumen hana jeuet seuôn ju kupiah. Hana malée na timang. Hana malée bak lôn peugah. Bahkan lam kama lôn ceureumen peuet boh. Phon lhée boh minyeuk ôk. Nyan sugôt beurata nyoe hana paih bacut karena hana soko ôk. Kai ék nyang paih. Seharusnya jih singoh. Uroe nyoe hana soko karena koh ôk pun hana lé keudée. Hanjeuet imak ulée lé beuet. Teungku Hanan nyang raya that badan nyan. Ureuëng rayeuk, ureuëng koh ôk lom. Hana watée gaya ureuëng nyang ka hana. Ya, nyan hinan mantong ukuran. Maka, na hadis, nyoe kan beda droe, tapi peugah surah. Bék sampai droe-droe salah, ka salah si Farhan ka keu. Ha? Pura, "A'dhimu amaimakum wa wasi'u akmamakum." Geupeureulée seureuban meunyoe geutanyoe ka malém. Jadi seureuban na nyang ubit, na nyang rayeuk, meunyoe geutanyoe ka jeuet keu ulama, beurayeuk na ituri. Watée ituri, bék meubayang laju keu jak jok seudeukah, itanyong cukôp hék nyan laju lam pikeran. Ijak tanyong masalah, nyan ulama ka trok. Ijak tanyong masalah, karena manfaat ulama bagi geutanyoe awam, masalah. Nyang keujeuet lôn buka tanya jawab dalam pengajian, keunan sasaran jih. Karena nyang teusöm lam até droe ilôn han teupeue. Baru tateupeue beuna neuteumanyong, karena pengajian hana pertanyaan nyang kosong. Hingga dakwah pun lôn balek nyan. Peugét pertanyaan dalam dakwah. Nyan jinoe ka geuikot mandum, karena teungoh lôn pike peue model ilôn. Nyang gohlom na ureuëng peugét, ka cit lom laén. Jadi, "Wa wasi'u akmamakum." Seureuban beurayeuk, sapai bajée beurayeuk. Karena adat jameun ureuëng rayeuk sapai bajée nyan tanda ureuëng malém. Jinoe hana lé sang. Hana lé tanda raya sapai bajée. Bak seureuban pun hana, karena ureuëng-ureuëng becak pi palét seureuban. Bajée gamis tasôk ngon seureuban. Ha, lôn sôk lé lôn. Uroe nyan lôn peumurée safari pura nyang laén. Bajée lôn sôk-sôk. Rompi. Inoe ka awak restoran. Pajoh bui Malaya? Awak restoran pakai rompi kah. Cuma kala bacut dah 12 boh, sudah peureulée jak bukan tu. Seureuban pih uroe jih kan watée seumeubeuet di Mesjid Raya pakai, inoe, aneuk miet dayah pih pakai seureuban. Hana lai beda geutanyoe pimpinan dengan aneuk miet. Bahkan rot tiep malam awak nyang pakai. Lagak-lagak lam keudeh model, geutanyoe mantong lagèe seureuban miet kan galak teukalon uroe Jumat, macam cara ipalet. Lheueh na guru nyang peurunoe, hom, thang bak rapi-rapi that na guru cit. Meunyoe sidroe-droe meuka meupalet beuna nyan teuteupeue na guru. Meurah. Jadi, nyang keuneuk peugah, geutanyoe nyang ka dianggap ureuëng mulia, nyan hanjeuet tatreun keupada deurajat nyang hina. Lagèe lôn inoe, cok tangan luweng. Jak jiôh hana cit karena tujuan olahraga, nyan susah gob. Maka lôn ék moto nyang gét pakon? Nyang pertama mangat laju. Nyang keudua, ho nyang taneuk jak hana hék watée tatreun. Droeneuh meunyoe gohlom neurasa han tu'oh peugah. Karena jameun ék moto Abon ka jeuet ilôn. Chevrolet. Sehingga watée lôn bloe phon Zebra. Ka jeuet nyan. Geukheun lé Walid Marhaban, "Hai Walid, meunyoe ka taduek nyang mangat, hai taduek lé ju moto Abon." Lé lôn gohlom lôn rasa. Gobnyan karena dekat deungon pemerintah, geujak u Banda hana payah geubayeue ongkoh moto. Bahkan moto nyang paleng gét ipeuék, peue nan droe? Peue tatanyong nan moto? Beutôi. Watée nyan bupati Land Cruiser pakai. Leumbut that. Gobnyan watée geuék teungeut, troh Banda Aceh jaga geupeugah. Oh man, lagée rumoh berarti. Nyoe keuh. Óh lheueh nyan peubloe nyan Zebra. Lé Zebra na bloe Carry. Nyang gohlom mangat bacut taho. Óh lheueh nyan peubloe nyan bloe teuk sedan, nyan baru. Padahai moto tuha. Moto iboh igob. Hana péng, hana péng nyan. Meurumpok teuk ngon Sabirin. Ureuëng nyang paleng saba. Ka meuninggai. Gobnyan nyang 1000 ujong pura, peue nan nyan. Minibus nyang 1000 ujong. Lagée moto Toa Bah. Nyang ka tanya ju. Geupeubloe sedan lagée lôn cit. Ada tuha gob. Oh, meurumpok dua, geupeugah teuk, "Barokon lôn, lôn jak u Banda, han jeuet lôn peubuet sapeue, payah lôn istirahat siuroe simalam." Geuék moto nyang Daihatsu 1000 geutak hék bak droeneuh. Umbang geuék sedan, jeuet treun keureuja ju. Ilôn ka awai lôn ék, lôn peugah teuk, saban dua teuk meunan-meunan. Ya, barokon moto ipéh-péh teuk bak rueng, ureuëng nyan ka. Maka pilihan moto gét, hai péng cit ka na, mah na peue tapeugah teuma kan. Pertama, meunyoe item teungeut lam moto, trok bak teumpat takeureuja, jeuet keureuja laju. Miseue lôn, lôn jak untuk seumeubeuet, untuk malam. Nyoe lheueh beuet hinoe lôn jak, meunyoe item teungeut lom, trok keudeh, lheueh maghrib. Lheueh maghrib, manoe-manoe, sôk bajée, poh 8, ka Isya, poh 9, seumeubeuet. Meuhan, 3 uroe istirahat lé. Baru iwoe teunaga lom. Nyan soal dika jitanyai orang kita, Abu, pakon geubloe moto gét-gét. Manfaat jih untuk seumeubeuet. Manfaat jih untuk berdakwah. Nyang keuh surah peunoh, lahé dunia meunyoe keu gob. Geutanyoe karena jroh niet, mudah untuk tajak seumeubeuet, tajak dakwah dan sebagainya, menjadilah amal akhirat.